Ето, шега, разбира се, аз взема. Хорасчех, хорасчех, хазъл баш хорасчех, нишум шай и тесен, багарев дюресен. Юхлаган дерхем нер хасас и тесен. Шай ето багарма, багарев уятма, уятев агатма, өзімді ят юхла, урез берчекле. Айтыңыз, қысқада насыл көйден сіз, кім сіз? Сұлақ районы, Құртлақ көйінден, Кешмебаш Абілязызың оғлы Али. Доған сәйім 28-сен. Қачыншы жылда қырыма келдіңіз? Мен келдім 67-де декабрды. Әне үшін өзі көйіне бармадыңыз яшамада? Емізе қоймадылар ятмай, 4 баладан ұлан. Шарда қалдық. Соң вокзала келдік абында Ахмешті, вокзалдан қуайлар, ер кішілерін шығарылар кеке. Бұға жағай тұғылмайлар. Соң күтіп, 40 оранда үскүтілі, көпсі үскүтілі. Күтіп, ер қандырып, бұл Алексеевкаларда, Гнецкіда еқті бізім қалғымыз. Соң барып, бұл Запорожск облыс, Акимовка районында таптық татарлар. Бұл коменданттан бошанағын соң, Илиді сересі кегендер. Орталығы білекен қартылары, шобанлар, Ялта районлар, Холап Ибраим ағалар, Аким ағалар, Ивелезерден шобанлар екен олар, ана қойшо қалқызларда. Ну, Құтлақ адамлар олар ватан пергер оле, да? Ялы бой әп сөле. Асылны абы беген ұтқа. Ну, ұскүтлі өен. Олар ең бейік көй екен қырымда ол. Пикте өле қаты, діліне бейік қаты қал. Сіз әскеден насыл халықтан вообще? Таврлерден, яда түрк милеті саяқсы? Бізден түрк қалба. Түрк? Түрк, бізім район түрк. Бұ тарапы бұлар грек бозмалары. Кем? Абы Ялта алушта тарапы. Греклер жоқ. Грек халқы, что мусульманчылар қабылеткен, оған татар. Біздер тұрк ұсақ керек, қара инсанына. Өле, тұрк халқы.